Ahok lo, neli sitame dak Disobai ke neli hem lo. Laso school pen ke tebokpik lo neli hem sitame. Lapen neli sitame labangso school pensi LP school kedun kecheng lo. Ha neli bihek pen ta labangso school pensi kedun kecheng lo. Dak pensi neli ta nangkacharli kecheng lo, ABC pen chenglok, 1, 2, 3 pen chenglok, laso atum si neli ta nangkacharli lo. Dak pensi nangthek lo, nangre lo, non charlidun lo, non university angdeng sitame ledun lo. Lasi neli pudamji abang lapulo, labangso school, mo pen lapu sir atum sitame pulo, labangso school ke a grade ke, Gunotsav tin tame a grade A si kelong. Pulote labangso school aphan ke ansose, koson lapupo, ansose ke preserve pon thu nangji, la ansose kepachingthur pon nangji, kepachingthur pon nangji aphansi kemang pon thu nangji. Tebon puvoiphit sitame pini abang ke labangso school katrekji aphansi matha pon rong. Lasi neli ahin pen kachiningri atum lalo, Karbi Anglong Autonomous Council atum kachinghon nei, akehai Doctor Tuliram Ronghang, alangliphan dak Disobai arat sitame ning chethepik. Lasi sir, nangli labangso school aphan kaike ateng ma kepathithedetji aphan nangliphan ilitum hem pen chiningrilo. Lapen ilitum kachinghon nei Education EM akehai Richard Tokbi, alangliphan sitame chiningrilo, labangso school kepathi ponpedetji aphan. Lapen dak Disobai angkang arat a-osomar atum aphan la ansose kepacharli ahin nangkacherap nangchetongdunji aphan sitame alangli ahin sitame chiningri pon-iklo. Langbreng Nodi LP School pathi longle. Disobai arat kachesong pangtang nangma? Disobai arat kachesong pangtang nangma? Netum akemang chunchetik netum sangse. Netum akemang chunchetik netum sangse. KSA long live. KSA long live. Disobai arat long live. Disobai arat long live. Aphrangsi media korte atum aphan suri suri kardom pajir-iklo. Lasi pini ladak Disobai ahavar Langbreng Nodi LP School lapen Chandra Sing Terang ME School labangso kapachingvui put pen alam. Lasi ilitum la Langbreng Nodi LP School aphurkimo abangsi neli asap o than-ik chompo. Lasi labangso school abang ke non pining an arta ningkan 46 bak pleng-elo. Labangso school kechengsi ke Singhason Anglong Rongmanpi pu school si establish. Alangli non karlitang Chandra Sing Teron aphrang ke DC office along turuni alangli henlo kachepaduk cheng. Lapen labangso adunthu, Dondiram Phukon pu Nagaon Purunikudam asor alangli sitame thanlo. Lapen ako aphi thi dothulang Dilai Sarso Rongpi pu. Alangli labang ke 1938 pen permanent padam-iklo. Lason vangbom vangbom pensi ako labangso school ladak Hedong along abang ke Karbi Anglong vote kepicheng aningkan-iklo. Lasi halaso ahut vote kejokcheng ke la Langbreng Nodi LP School pu Hedong. Pu pen ako vangthu laso arong nangchetrek-iklo, ok-ik pen ke dak Disobai vangphitlo. Lasi labangso school along la mo pen ili banghini bangkethom asar atum aphan amen taramdet aphi dak rong isi alangli non karlitang Kehai Bey labang ke akai juthu asonlo. Lasi halabangso ahut pen ilitum la Langbreng Nodi LP School athanbang atum lapen ke ladak kacharlidun osomar kadokave kethe keding atum nangkeman ta dolo, mane sakori bakori sorkar amo lahai kachoklemdun long ta dolo. Lasi labangso school along ke ilitum non pini arni ladak Disobai along sitame Langbreng Nodi LP School pusi voters kadokave sita polling center dobomlang. Lasi la non kejaponbom ilitum kethe keding CM pen danglok, Education Secretary lapen ilitum local MAC kadokave sitame labangso school abang Langbreng Nodi LP School pu amen padovera kai ateng kai amang chelongthu asonte mepar pu pusi neli ahin pen Disobai arat ahavar pen choningri-iklo, kardom.